di Deputy Head of Toko, Ali Mansaray, Assistant Superintendent of Police, di Deputy Head of Toko. Dis short footage we una de wach na a raid we wi conduct na nɔmba 19 Much Farm off Wilkinson Road on Monday, the 18th of December 2023. Wherein a team of Toko personnel dɛn, wi risiv an intelligence we wi operationalize. We wi go na di residence of nɔmba 19 Much Farm off Wilkinson Road, na dɛn following items de wi discover. Wi discover 33 gallons of acetone, dɛn 10 gallons of methanol, dɛn wit 27 kilogram of marshmallow. Ɔl dɛn equipment dɛn, dɛn ingredients dɛn we yu si so, na in dɛn de yuz fɔ mek synthetic kush. So dɛn tu suspects ya, Desmond Fraser ɛn Madam Anna Alani, na dɛn wi mit na di premises we usay dɛn kip dɛn tin ya. Ɛn bay wi preliminary interrogation ɔ wi investigation we wi de pan du, dɛn de directly de claim ownership of dɛn tin ya, se na sɔmbɔdi sɛn am to dɛn frɔm overseas, fɔ lɛ dɛn kam du trading into this. So upon da information we polis gɛt, wi act swiftly ɛn wi ebul fɔ apprehend di suspect ɔ gɛt huge quantity of dɛn consignment ya we wi wan lɛ di general public si. Bikɔs dɛn de krawd am tumɔs. Di polis se kush dɔn bɔku na di makit, kush dɔn bɔku, di yut dɛn de pwɛl. Bɔt jɔs imajin dis kayn quantity we wi gɛt so. If wi bin alaw dɛn process dis wan, i go to di makit, dɛn i fɔ cause serious damage to wi yut. Economically, na bɔku bɔku mɔni yu si so. Na pipul dɛn Merry Christmas na in pwɛl so. If yu chɛk di acetone, sɔm de sɛl 5 million, sɔm de sɛl 6 million old leones ɔ 5,000 new leones. Ɛn di marshmallow leaves, sɔm de sɛl am 5 million ɔ 10 million per kg. So if yu du di mathematical calculation, na huge mɔni. Bɔt nɔto di mɔni aspect wi fɔ luk at mɔ, na di danger we i fɔ cause to di yut. Bikɔs if yu luk at dis chemical, dis methanol. Yeah. So tɛl mi sɔntin bɔt dɛn. Sɔntin dɛn we consumable. All right. Na chemical we dɛn de yuz fɔ mek dɛn wan we dɛn de du dɛn ɔda manufacturing tin dɛn. Okay. Na yu gɛt fɔ gi a lot of processing. Bɔt if yu tek am na dis raw chemical, as yu luk at am, di methanol ɛn di acetone, yu aplay am pan dis lif, dɛn sɔmbɔdi go smok am, i de damej di pɔsin sistɛm. Ɛn mek una de si most of di bɔbɔ dɛn we de tek di kush, yu de si sɔm of dɛn de gɛt sore foot, sɔm of dɛn de bikɔm, dɛn apia lɛk da zombie-like, dɛn nɔ ivin gɛt nɔmal human face. Yeah. Jɔs imajin, luk at di content. Okay. Dis we bɔku so, wi alaw i go na di makit, i fɔ cause serious damage. So wi de appeal to di member of the public dat lɛ una gi information. Ɛni information we una gi, polis go wok on am, ɛn wi go kam bak na di media fɔ tɛl una bak se da information we una bin gi, na in wi dɔn wok wit so, ɛn na di result dis we wi dɔn gɛt. A jɔs wan aks se aw fa di investigation? Di investigation de on progress. Wi gɛt fɔ go fɔ gɛt di consignee, ɛn fɔ no di consignee, ɛn fɔ no di consignor, ɛn di wan dɛn we klia dis tin frɔm Wataki, bikɔs na barrel dɛn lod am pan. Okay. Ɛn ɔl usay dɛn tin ya pas, wi gɛt fɔ tɔk to ɔl ɔfisa dɛn de. All right. Ɔ dɛn pipul dɛn de we du dɛn process dɛn de. Lɛ dɛn tɛl wi wɛda na kɔbayay dɛn kɔbayay dɛn, ɔ they are part of the syndicate, ɔ dɛn nɔ ebul fɔ detect dɛn tin dɛn at ɔl. Bikɔs na dɛn approach dɛn wi gɛt fɔ chɛk wɛda dɛn no ɔ dɛn nɔ si. If dɛn no, way dɛn fɔ alaw dis fɔ kɔmɔt out of dɛn ples dɛn de fɔ kam, dɛn fɔ lɛ dɛn kam stɔ am? Bikɔs jɔs imajin dɛn ship am frɔm overseas. Yeah. I nɔ gɛt wings so fɔ flay. Na process i dɔn pas tru. Te dɛn go de klia am, dɛn barrel dɛn de, as yu si, di barrel dɛn sɛf gɛt, luk at di barrels dɛn. Dɛn gɛt specific inscriptions. Okay. Address ɛn ɔl. Ɔl gɛt, okay, care of Desmond Freetown. All right. Care of Desmond Freetown. Dat tɛl yu se nɔto Salone dɛn mek am o. All right. Na overseas dɛn pul am we kam. So a de assure di public dat nɔbɔdi nɔ go lɛf unturned. Whosoever connected to dis tin, di importation, whosoever connected to di clearing, we yu fɔ du yu wok, yu nɔ gri fɔ du yu wok, dɛn wi go go afta yu. All right. As lɔng as di evidence de portray da say, wi de go afta yu. All right, so of course, so pɔsin we de wach naw go aks se, right, wetin na di minin ɔf TOCU? Commonly called TOCU, TOCU. Na a multi-agency approach, as a se di las tɛm we a bin de ɛksplen, na 15 agencies dɛn, na dɛn kam togɛda fɔ fɔm wetin dɛn kɔl TOCU. So di agency dɛn plɛnti, a nɔ go fɔ kɔl ɔl. Naw a nɔ bigin de kɔl sɔm, a lɛf sɔm, dɛn se, e, i de lɛf wi awt o. Bɔt di lid naw, wi as police officers, na wi de tek di lid in di fayt agens dis drɔg. Wi gɛt wi counterparts dɛn, we na di RSLAF, we di RSLAF, di soja man dɛn, bɔt di FISU wing, di Forces Intelligence Security Unit, dɛn atach dɛn to wi. Wi gɛt representative frɔm di NDLEA, National Drug Law Enforcement Agency, dɛnsɛf dɛn assign to wi. Wi gɛt personnel frɔm Office of National Security, ONS, dɛnsɛf dɛn assign to wi. Wi gɛt personnel frɔm di IIS, Integrated Intelligence Security Services fɔ di Sierra Leone Police, dɛnsɛf de wit wi. Wi gɛt di OSD dɛn we wi kɔl di SWAT, ɛn ɔda unit. So na big unit. Na big unit. Oke. Yu gɛt di big, lɛ a nɔ kɔl di ɔda unit dɛn. Lɛ a nɔ mistake, a lɛf sɔm. Ɔlrayt. Bɔt dɛn critical wan dɛn we a kɔl so, na we de to di day-to-day operation. Di ONS, di NDLEA, di ASLAFO/FISU, ɛn di IS, plɔs di SWAT ɛn wi, di investigators, ɛn na wi mek ɔp di active role naw pan dis. Di arrest, di investigation, as well as the prosecution aspect, Law Officers Department kin kam in. We na di Office of the Attorney General, Minister of Justice. Wɛl, di Inspector General of Police, wi nɔ ɛva gɛt sɔpɔt frɔm ɛni ɔda IG compared to Mr. William Fah Sellu. As we speak, a jɔs want wach dis nyu motoka we i gi wi. Oke. Dis nyu Hilux we i gi wi. Ɔlrayt. Just about a month ago, i gi wi a brand new vehicle. Oke. I gi wi tu nyu motorbikes. Wow. Ɛn i gi wi anɔda Hilux we na used wan igen fɔ enhance di operation. Full support. Full support. Dɔn i nɔ onli stɔp de, i gi wi 20 OSD personnel dɛn bak fɔ ad on di strength. Dɔn i dɔn prɔmis bak fɔ gi wi mɔ investigators dɛn. Ɛn i dɔn kɔntinyu bak fɔ, i dɔn mek anɔda pledge se i go du mɔ ɛn mɔ trenin fɔ lɛ Toco bikɔm di bɛst na di sub-region. Wow. And these are all di personnel we de, oke, wi rɛdi fɔ sɔpɔt di IGP and by extension to the police management, we dɛn kɔl EMB. Yeah. So the Director of Crime Services, Commissioner Lai, the Director of Operations, AIG Mr. Brema Jah, and all the other AIGs dɛn, dɛn ɔl de gi maximum support fɔ lɛ dis department bi di bɛst fɔ West Africa and even Africa as a whole.